Ma va dove cazzo passa? E' assurdo, assurdo però devo vedere se si riesce a passare, faccio un segno di venire nel caso Vai E' assurdo il viso Guarda Minigra Buge Eccolo E' bello o no? Cazzo, fichissimo Vero che fai, l'unica cosa è attento a non andare dove c'è racco perché diventa pallone C'è, senti come molle Eh, vai giù subito Mi hai bagnato sprofondi come lui Cazzo, fichissimo Stardo, se va dove c'è l'acqua Eh, infatti Stavo dicendo se continui ad andare avanti Come si attraversa là Vedi, vabbè, vado a vedere perché è tutto verde Però non è che c'è niente, pure torniamo su Proviamo ad attraversare Guarda che sprofondi un botto senza correre Adesso trovo il posto Spero di non bloccare Spero di non bloccare E' questa? E' questa da cross E' bichissimo qua E' un partenzino del caffetto Vai Ti seguo? E' un po' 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 E' un po'